Oke, selamat datang di channel saya. Hari ini saya mau unboxing Nokia 216. Kita lihat lagi, kosong ya, boxnya udah kosong.
Ini tampilan menunya, ada aplikasi kayak Facebook, Opera, jadi bisa internetan. Tombol-tombolnya ini ada backlightnya, jadi ada lampunya gitu. Oh ya, colokan charger buat cas-casan sama colokan headset ada di atas. Nah, back casing ini, casing belakang kalau dilepas kayak gini, ini tempat buat memory card. Baterainya warnanya hitam kayak gini. Nah, ini speaker.